Boss, meron kayong Marlboro? Yung pula po. Yung puti po. Ay, meron kayong Marlboro? Yung pula, yung puti. Yung pula po. Yung pula, yung puti. Meron. Eh, yung puti po. Meron. Meron din. Magkano po isang stick? Yung pula, yung puti. Yung pula po. Yung pula, yung puti. Yung pula po. Nuebe. Yung puti po. Nuebe rin.
Bakit sa lalamunan yan? Alin? Yung pula o yung puti? O yung pula po? Sakto lang. Eh yung puti po? Eh sakto lang din. Bakit ko pa tinatanong kung pula yung puti? Parehas na naman pala ang sagot. Kasi ganito yun. Yung benta ng pula na pupunta sa akin. Yun pala. Eh, gano'n na naman yung puti. Sa akin din.